Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwaelesya kana mbunge nene na ĩla ya Senate ndĩnaeka makosa kũmũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ndaweta kana vanaĩ na itumi mbĩanĩu sya kũmũveta kuma kĩvĩlanĩ. Ĩngĩ nĩwathokya ĩtambya ya kwolootwa na kũvĩtũkĩthw'a kwa Professor Abraham Kithure Kindiki kusũsya mwanya ũsu wa mũnini wa mũsumbĩ, ndaweta kana yu mbaĩ ya Mũkamba nĩtonya kũunĩka. Aneena kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kĩla kyatwaĩĩw'a Mwala kĩwanzanĩ kya Masii Stadium. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka eweta kana vaitonyeka amemba ma mbunge syelĩ makethĩwa manakũnie makosa kũmũveta Rigathi Gachagua kuma kĩvĩlanĩ kya mũnini wa mũsumbĩ. Ndaweta kana manaatĩĩie mawalany'o ala maĩkĩĩtwe katibanĩ. The Senate cannot be a collection of mad people. Sometimes syĩndũ imwe ũkwona syende give us benefit of doubt, because sometimes we know more, and sometimes some things cannot even be revealed to the public. So when you see the direction that the country is taking, it is for the peace of this country, it is for the good of this country. And don't be incited by anybody. I've heard people saying, "Oh, Kawaya is bad because they impeached Gachagua." So how do you know Gachagua? How do you know him? Don't you know Gachagua is a closer friend of mine than the person who is telling you that? He is my friend, but there comes a time when friendship and politics, I mean, they are two parallel, because sometimes interests of an individual cannot supersede the interests of the country. Nĩwakwata mbau kwolootwa kwa Kindiki kwosa mwanya ũsu wa mũnini wa mũsumbĩ, ndamũwetera mũndũ wĩna mũtuo mũseo asianĩw'a na Rigathi Gachagua, ndaweta kana yu vena wĩkwatyo kana mbaĩ ya Mũkamba nĩtonya ũkwata maendeeo. Na even the Kindiki that you are hearing of, Kindiki, because we had the deputy president, yes, who never did a single development project here in Ukambani, a single one. One single visit ya development. I am not saying he's a bad person because he's my friend. But I am saying that we are not mad. We have Kindiki now, and Kindiki is our son. Kindiki is a Tharaka. He's actually the same clan na Kalonzo. Yes, that is the reality. That is the reality. And I want to challenge anybody. I want to challenge anybody. The day Mheshimiwa Kalonzo, I respect him a lot. The day he comes here, ask him if that is not true. Nyie ndineenaa ndeto sya ũporoka. And even in public land, I will even share on social media a clip where he even himself said it. Matũmĩte ndũa ĩmwe. Yu eweta kana nĩvatonyeka mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩkethĩwa kĩndũnĩ kĩseo ethĩwa Kindiki nũkũĩthw'a kĩthitũ na kwosa mwanya ũsu wa mũnini wa mũsumbĩ kwa kũetewe mĩlati. So twĩna syana sitũ ila yu actually twĩna kamwe katw'ĩkie deputy president. Mũikaye mũno nũndũ actually our very own son is the deputy president elect of this particular country. And in any case, even if he wasn't our son, the behavior by Kindiki is such that he is a son to every other person, because he goes beyond tribal lines. He is loved inside and outside parliament. He has been rated as one of the best hard-working CSs so far. Kwa tũmũnenge mwanya tũthũkũme nake, manye nĩsĩ silikalĩ ũndũ ya line ngasonga nayo tũikasye ta andũ ma Mwala. So now, since we have this gentleman, we are going to work with him and deliver our promises to our people. Aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kĩla kyatwaĩwe vaa Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.